bangkit berdiri karena prosesi akan memasuki ruangan. Terima kasih. Dihamu ruas nihuria nahina holongan, saluhut parhaladon nihuria tapasahaton. Selamat hari Natal ma dihita saluhutna. Selamat hari Natal. Tamahi tamarlas ni roha diari parningotan hatu tubuh ni tuhata Yesus Kristus si paluai. Atong naing matoktong hita mangolu di bagasan pakirimon. Unang adong bena di bagasan roha nagali. Margo gumahita gawe habaoran ni paso-paso di sadok portibion. Saleleng di lehot dope dihita partikian. Di bagasan lasniro hadohami manjakon haroroni Yesus Kristus nasorangi. Naeng matutu imotong nami saluhut namasa di nami tungsa guru di ibanado dangadong na hot dukon ni holong na nabalgay. Saimi amma damai toktong di bagasan ngolutna hudul mahida saluhutna. Panjowon mamuji debata marasurak-surak maho ale sandok tanoon mangulup pun jauh Taului majak boto hamu maon jauh bado debata bongo ti hamu maakka bahal na marhite-hite hamu liateon akka alaman na
marhite-hite puji-pujian. Ay pardinggan basa do Jehovah. Rodi saliling-liling na do asini rohana. Jalamar sundu-sundu do hasit tongan na. Nunga tubuh Kristus na padamihon hita doho di bata. Tapuji ma di bata. Marede mahita. Marhite-hite goarni di bata ama. Dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tondi parbadia. Na tungo palangit dohot tanoon. Amen. Gabi daging ma hatai jalamaringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami ma hasangapon na. Ima hasangapon ni anak sasadai nasian amay. Gok asi ni roha dohot hasit tongan. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan di bata amanami na di bono gicam. Mandok maulia tedo hami tuho. Ala ni godang ni asi dot holong ni roham di hami. Ay di basa-basa hokodo anakmu nasasadai tuhami na di pardangolanon. Asa malua hami marhite-hite ibana sian dosa dohot sian hamatean saliling nililingna. Pangido hami tuho say sodangi marrohanami naholomi marhite-hite tondi parbadia. Akup ni say parrohai mahami asa huboto hami mandok moliate tuho. Asa tarapul situtu rohanami di hagugotan dohot di pangujunan marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Budul mai. Mari dibahita.
Tangihok kamu mah patik ni di bata di parminggota sadarion di pesta parjolo di hari pardingotan ni hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus. Imana tersurat sian buku di si Job di pintu 24 ayat 14. Ope sai habiari hamuma Jehovah jala marsi hohot rohamuna mangoloi ibana di bagasan hasit tongan jala paholak kamuma dibatasi leban aka nanioloan niopumuna di bariba ni batang aiki dohot di Mesir jala oloi hamuma Jehovah atong rak mangidugugo mahita tuadupan di bata laho mangulahon pati nai. Mare de mahita. Di barita taringot panopaon di bahin di bataro jolma natino panai mangingani sada inganan nauli ima porlak eden siala di porlak edeni nungarade di bahin di bata saluhut namar hadumuan tungolu ni jolma natino panai alai dang manahan jolmai unduk tu di bata dipilih nasi dadudalan namaralo tuhata ni di bata Adam ima sada kumbaran ni sahalak ama naso mampu painoton inaptana hape nunga mangulahon namaralo tuhata ni dibata dang diulahon ibana tugasna songo sahalak malim di tonga-tonga ni keluargana ujungna gabi madabu manasida tu bagasan dosa mangararati mamuse dosai parbinotoan dia ke perkembangan teknologi pe mambahin jolmei lamsomanan diri dia dopan ni di bata nung alam tujur bu na nama hasyanganon
alani inuaing pe di bagasan unduk doho serep ni roha Ali Tuhan di bata amanami na di punwa kijang hodo na patupahon hasesan ni dusa di hami halak na dangolon marhiti anak haholongan ni roham lehon matuhami tondim na badye asa unang ganggu rohanami di asi ni roham alai asahot rohanami marha porsiaon manggota pon nasadusa doh roha portibion asahu pashat hami diri nami tuho gabi pilihan na mangulu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosata. Ai songonon do holong ni roha ni debata di portibio. Pola do anakna nasa sadai di lehon. Asa unang mago ganug na porsea di ibana. Asa hanguluan nasa liling nililing na di ibana. Hasangapom ma di debata na di gicang. Amin. Mared de mahila.
tajahama hatani di bata turpuk epistel di pesta Natal na parjolo di parningotan ari hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus. Imana tersurat di buku ni panurirang Yesaya di bidusia ayat sada satu ayat onom songonom madidok isi bangsa na mardalani di bagasan hahulumon marnida sada panondang na buluni bicardo sada panondang diaka na mangingani tano lingguman ni hamatian. Ainung di ponggolhon ho auga na petu ibana dohot batahi ni abarana dohot licing-licing na mangadu ibana songon uju di ari Midian. Ainung tubuh dihita sada poso-poso di lehon tuhita sada anak papetua barana do surut harajaom jalabahenon na goarna si partahi halongangan si ulu balang ni di bata ama saliling nililingna raja ni hadamir. Ido sahana martua doaka ngatu mangihon hata nidibata jala na piopsa. Amin. Mari dimahita.
tidak koma hata hapor sialtai son nahina tindak kon nidongata sahapor siaon disadok portibion rak mahita mando au porsea di bata Jehovah na tumapa langit doh tanong au porsea di Yesus Kristus imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabian si Anton di Parbadia andorang so habubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na tuwa-tuwa nuatoru dung ditanom di si may iba na pa'y mamulak sugot tutanoon manguhumi halak na mangulo dohok na mati au porsea di ton di Parbadia huria hatopan ni halak Kristen akan abadia dohok di hasesan ni dosa mulak mangulo sugot daging ni halak nang mati dohok di hanguluan na sorasuda. Amin. Hudul bahita. Selamat Hari Natal pada kita Amang Inang semuanya. Marilah kita mendengarkan warta jemaat untuk Hari Natal ini. Ragam warta Minggu tanggal 25 Desember 2022. 1. Nama Minggu. Nama minggu ini pesta pertama peringatan hari kelahiran Tuhan Yesus. Topik minggu, firman telah menjadi manusia. Kedua, protokol kesehatan. Untuk kesehatan dan kenyamanan kita bersama saat beribadah, jemaat agar mematuhi protokol kesehatan. Yang pertama, selama di lingkungan gereja wajib memakai masker. Sebelum memasuki gereja wajib cuci tangan di tempat yang tersedia. Yang ketiga, ibadah minggu di rumah via video streaming YouTube. HKBP Raja Wali menyiarkan secara live melalui video streaming di YouTube ibadah pagi 2 dan ibadah siang. Untuk itu diminta kepada seluruh jemaat yang tidak dapat beribadah di gereja karena sakit atau lansia agar beribadah di rumah dengan mengikuti ibadah video streaming tersebut. Keempat, himbauan keamanan perayaan Natal untuk menciptakan rasa aman dan nyaman bagi jemaat saat merayakan Natal. Diminta kepada seluruh jemaat yang akan merayakan Natal di gereja agar memperhatikan sebagai berikut. Tidak membawa tas ke gereja, membuka kaca mobil saat masuk ke kompleks gereja karena ada pemeriksaan. Yang kelima, pesta pertama hari kelahiran Tuhan Yesus. Di minggu hari ini adalah Minggu pesta pertama peringatan hari kelahiran Tuhan Yesus. Ibadah masuk 3 kali. Ibadah pagi masuk pukul 8.00 WIB, siang masuk pukul 11.00 WIB, dan ibadah sore masuk pukul 17.00 WIB. Di setiap ibadah dilaksanakan perjamuan kudus. Keenam, pesta kedua peringatan hari kelahiran Tuhan Yesus.
Hari Senin tanggal 26 Desember 2022, pesta kedua peringatan hari kelahiran Tuhan Yesus. Ibadah masuk pukul 10.00 WIB. Sekaligus dilaksanakan baptisan kudus bagi anak-anak jemaat dan naik sidi bagi anak rantau. Yang ketujuh, ibadah malam akhir tahun dan tahun baru 2023. Hari Sabtu tanggal 31 Desember 2022 dilaksanakan ibadah akhir tahun masuk pukul 19.00 WIB. Hari Minggu tanggal 1 Januari 2023 ibadah tahun baru masuk pukul 10.30 WIB dan pukul 17.00 WIB, 2 kali ibadah. Yang kedelapan, Natal Wartawan dan Insan Fair. Hari Senin tanggal 26 Desember 2022, Paropuan HKBP Raja Wali berangkat untuk memenuhi undangan Natal Oikumene Wartawan dan Insan Fair yang dilaksanakan di Ballroom Hotel Aryu Duta, Jalan Diponegoro, Pekanbaru, masuk pukul 17.00 WIB. Yang kesembilan, Natal BKGR ASN Provinsi Riau, TNI dan Polri tahun 2022. Hari Selasa tanggal 27 Desember 2022 dilaksanakan Natal BKGR ASN Provinsi Riau, TNI dan Polri tahun 2022 bertempat di Grand Ballroom SKA GoPX Pekanbaru, masuk pukul 17.30 WIB. Yang ke-10, anak yang lahir. Hari Rabu tanggal 16 November 2022, Tuhan telah mengaruniakan satu orang anak perempuan bagi keluarga Christopher Afrianto Siburian, Esther Doromina Borusiregar. Alamat Perum Permata Senaplan Asri Blok E 8, masuk week 4. Anak dan orang tua dalam keadaan sehat. Yang ke-11, yang berulang tahun. Majelis dan jemaat mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan kepada seluruh jemaat dan yang belum jemaat yang berulang tahun dari tanggal 19 sampai dengan 25 Desember 2022. Firman Tuhan bagi yang berulang tahun, umur panjang ada di tangan kanannya, di tangan kirinya kekayaan dan kehormatan. Ucapan terima kasih. Gereja menyampaikan terima kasih kepada jemaat atau yang belum jemaat yang telah menyampaikan persembahan tiap minggu, persembahan ibadah keluarga, perpuluhan, ucapan syukur, dan persembahan tahunan. Jika ada kekeliruan atau yang ada kurang jelas di warta ini, jemaat dapat menghubungi Sintua Week di konsistori. Demikianlah warta jemaat pada hari Natal ini. Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. Mari Demahita. Tergigit suruhan
Dameni debatana sumurung sian salut naroha, ima mangaramoti akatiate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas madita salut na manginang. Selamat hari Natal madihita salutna. Sirana 10 halak dopin mangalusi. Selamat hari Natal madita salutna. Ini to. Kalau udah Natal senyum, unang bebuhi mutung ake. Senyum juta sudejo. Ah gitu. Hatani di bata di tasalutna manginang tarsurak ma di barita nauli nasinura nisi Johannes bidusada ayat sada sahat tu ayat 14 songono ma hatani di bata dimulanai nunga adong hatai jala saor tu debatado hatai jala debatado hatai imana saor tu debata dimulanai saluhut nai marhite sian hataido ubahen nama jadi jaladang adong nanggosada sian naung jadi i naso marhite siani di bagasan hataido hanguluan laos hanguluanido panodang ni hajol maun namar sinodang do panodangi di bagasan naholom alai dang dijakon naholomi hehe dosa dahalak sinuruni debata si Johannes do guarna si tidangi do ibana ubainaro asa di hati dakon panodangi ga anggiat gabe porsia saluhutna marhite sian ibana dang apala ibana panodangi nama katidakon panodang ido tahe alai nungamadok ro uju itu portibion panodang nasitongi namanodangi nasa jolma di portibion hiado ibana jala marhite sian ibana do majadi portibion hape dang ditada portibion ibana narodo ibana manopot na di ibana hian gabe dang dijakon akana di ibanai ibana alai manang piga na manjakon ibana tusido di lehon huaso asa gabe anak ni di batana sida akana porsia di guarna ima akana sotubu siam mudar manang sian sakap ni daging manang sian sakap ni bawa tung sian di batado gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon jadi huidahami mahasangaponna ima hasangapon ni anak sasada nasian amai gok asini roha dohot hasitongan ido sahakna sihat do manginang sihat do sehat do si parion sehat do si malolong sehat do pikiran sehat do roha molo sehat da sude berarti sahak mabarita ni si Johanneson tuhita salu nanti manginang alana molo so sehat berarti dak sahat iyo to alana adong do hatani bata mandokon dipinggol akana marpinggol ma hatani di bata wasa hupukan akingan marhite suku-suku nasongoni karena memang dunia ini sangat tidak takut manggosa-gosa najinadihon ni debata dunia ini tidak takut untuk merusak apa yang telah ditetapkan dan disampaikan oleh Tuhan kepada dunia ini. Tidak takut. Lihatlah
Dan mari kita sadari, sampai saat ini sudah berapa gereja yang tidak diperbolehkan berdiri di tengah-tengah dunia ini. Ada berapa orang yang tidak suka dengan yang namanya kekristenan. Ada berapa orang yang berbalik hatinya dari yang mempercayai Kristus hanya karena berbicara dan berdialog kepada orang yang tidak percaya dengan Kristus. Begitu mudahnya, begitu gampangnya hatinya berbalik dari Tuhan. Begitu mudahnya, begitu gampangnya dia meninggalkan Tuhan yang telah menetapkan dan memilih dia untuk menjadi pengikutnya. Hidup nakingan roh suku-sukun, sehat do, sehat. Apalagi sekarang ini udah banyak orang kelihatan sehat tapi sakit rohani. Sudah banyak orang terlihat dia sehat tetapi ternyata sakit pikiran. Sudah banyak dia terlihat sehat tetapi ternyata dalam perbuatan, dalam perkataan, dalam apa yang dipikirkannya ternyata dia sakit dan dia perlu penyembuhan. Umpahini do Roma hatani di bata marhite turpuk taon nasi nurat nisi cuan nison gabe daging ma hatai gabe daging supaya benar-benar firman Tuhan itu hadir dalam kehidupan kita. Gabe daging ma hatai dimulanai nunga adong hatai. Ternyata gak ada yang bisa menghambat apa yang mau dikatakan oleh Tuhan kepada kita. Tetapi mengganggu banyak. Yang ingin merusak, yang ingin menghambat banyak. Tapi tidak berkuasa untuk tidak jadikan apa yang dikatakan Allah kepada kita semuanya. Songoni dua manginang taparatete hombang ngulut taon mulut adong namandok margogo do sibolis samang ido margogo do sibolis alai dakya sibolis gabe jolma nama ngarupa-rupai atau yang merasuki dia bisa alai molo gabe jolma do sibolisi dang boy jolmai do gudang bulison. Amin. Ino tahe, ino tahe. Now, mudah-mudahan mak dangan nasi bulison. Arong ngopin naruh si bulison so. Dangan bete. Mudah-mudahan madangan dong. Si bulisi dang boy gabe jol memang. Inang mangarupa-rupai boy, merasuki dia bisa. Isi do na boy gabe jol mak. Takas do didok di hatani di bata holat di bata do naboy gabe joma. Oleh karena itu kekuasaannya, kerajaannya, kehendaknya, apa yang terjadi kepada kita semuanya itu adalah kemuliaan Tuhan. Tidak ada yang bisa merampas kemuliaan Tuhan. Meskipun telah dirusak, meskipun telah jatuh ke dalam dosa, meskipun banyak porak-poranda, meskipun banyak kejahatan, meskipun banyak orang-orang yang tidak menerima Tuhan, Allah didokodo namar sinodang do ponodangi di bagasan naholom alidang dicakon naholumi, meskipun dang dicakon portibion ibana, tetapi tidak ada yang bisa merampas kemuliaan Allah. Meskipun banyak yang menutup gereja, meskipun banyak yang tidak memperbolehkan umat Kristen untuk beribadah Natal, tapi tidak ada yang bisa merampas kemuliaan Natal. Amin. Gak ada yang bisa merampas. Holani matadab di bagasan rohata dan
munggil behita sian di mata. Kalau itu saja kita sadari, kita tidak akan jauh dari Tuhan. Mudah-mudahan dangadong binahulum di Portibion cukup maholan kulit tu nahulum. Itu kan? Cukup maholan buhiku nahulum yang gelap. Iya, karena saya memang berkulit gelap. Ale rohai ikon sodang ikut tiur itu ngomongin. Meskipun banyak yang holom itu, alai naing manian halak Kristeni gawe panodang. Ala nong disuruh dohita manodangi Portibion. Ala nunga ro panodangi manodangi rohata. De sodangi roha ni saluhna amanginang. Amatai manodangi rohani inatai iluto. Amatai manodangi rohani inatai. Ayam Turki pe di lopa ikon minar do buhi. Buta hamudo ayam Turki gulamo. Ayam Turki pe gulamo pe di lopa ikon sodang do buhi namate. Tebunai gulamo nate umaknya ha. Nang pe gulamo on alimolohuida buhimi ngehira mangalang jagal hita. Ayo to. Tuhron ni amatai inatai mandongan bajum amang. Molo nga dipuji songoni itu. Inatai pe songoni harus dipuji. Harus boy gabe panodang di tonga-tonga ni keluarga. Meskipun banyak masalah mungkin di kantor alai kau tetap do, Pak. Meskipun mungkin THR kita lama datang, tapi puji Tuhan kita masih bisa sehat diramoti Tuhan. Olah ku bering pe bohuimi pa, anggau ngalaciar rohaku. Angabe taba nama kemesraan. Anggo daong dialinalini do. Memang tada do memang songopai ni gulamodo pahit ni buhimi na musi. Ada ngadong be. Mago nama panodang. Amin. Mago nama panodang di tonga-tonga ni natalon. Itu tong. Alai molo ngamar sinodang kita dibawa keluar pun bisa itu. Jadi molo nunga sia jabu hita marsinodang buhita songonong sinodangan ni debata tu hita marhite pesta natolon manang isi pena mangatoy hita senyum mahita mangalusi sehat doho eda sehat ala nunga minarbohi ale molo sia jabu bengamutung sia doheda ana silu kemudian lemokku sehat anang daonga inda musido kan dangadong be jadi harus sodang dohita. Jadi unang ala ni sugo ni roha gabi mago masodang ni natalon di tonga-tonga ni hita saluna. Oleh karena itu yang mau dikatakannya di sini, banyak pun orang yang tidak suka dengan Natal, meskipun banyak kesedihan, meskipun banyak kejahatan, meskipun banyak duka, meskipun banyak kesusahan, meskipun banyak penderitaan dan sudat marnatal. Naso jadi boy margogo Portibion manudati Natal. Kita sudah dirundung oleh pandemi yang besar. Pandemi Covid-19. Sudah duhita marnatal amanginang? Dak sudah marnatal. Marnatal tetap harus marnatal nang pedijabu. Jadi hitape oleh karena itu dokom madi bagasan rohata do pikirata dangadong naboi manudati lasni rohaku namarna talon manangadigape. Jadi kalau sudah sekarang Natal, besok unang gabe so marnatal. Setiap hari kita harus marnatal karena Natal adalah sukacita. Karena Natal adalah kebahagiaan. Karena Natal adalah pengharapan kepada kita semuanya. Jadi unang gabi naswadong ngabi baru, unang ala nasubui marsasak, unang ala naso
adong listik na baru gabe sudah marna talamang inang. Tidak ada yang bisa menudati Natal. Dimanapun, kapanpun, apapun keadaannya, Natal akan selalu tetap terjadi. Oleh karena itu Natal tidak harus terpaku kepada bagaimana, how I can do Christmas, tidak ada. Jangan terhalangi Natal karena bagaimana caranya. Haruskah pesta besar? Haruskah pesta kecil? Haruskah dengan wah atau tidak wah? Natal tidak bisa dihalangi dengan yang namanya how. Kapapun itu, Natal harus terjadi. Asal maunang how. Mula nunga how, ngadang bebekan. Mar Natal luhita. Pakoto, ini aiman na how kan? Alai unang terbentur alani how. Bagaimana? Jangan. Natal harus terjadi. Natal tidak ditentukan dengan tempat, tidak ditentukan oleh tempat. Kapanpun, dimanapun, Natal harus terjadi. Alani doni dokon di bana, gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon, maringan di tonga-tonga ni hitaon. Natal ada di rumah sakit, Natal ada di penjara, Natal ada di mana-mana. Karena Natal itu bukan di bangunan fisik, tapi Natal ada di dalam hati kita masing-masing. Oleh karena itu jangan tukar, jangan jual ceria Natalmu, sukacita Natalmu dengan apapun di dunia ini. Cina gurang gojol manuaingon nunga manggadis Natalna. Gabiso dihilalai banabe namar Natal natabo di tonga-tonga ni nguluna. Sudah. Mar gogo pesi bolisi lau mengabati manudati aledang boy ibana patu pahoni di tonga-tonga ni portibion. Alanunga gabi daging hatai. Kalau orang peribahasa mengatakan nasi sudah menjadi bubur, gak bisa lagi. Tangadong be, HP manang bo HP jamitan isi zakir naik taringok tu Yesus. Manang HP na dokon isi zakir naik taringok tu Yesus. Manang ustaz solmet taringok tu Yesus. Dang na boy mu babe. Amin. Amin bu babe. Jadi unak pola suku-suku taringok tu Natal tu akan aso porsea. Suku matu hami adong go hami tu lupa dita sada bibel fro. Suku matu hami ay nagudang gotong jol maon tu padita darang marpanukun ale tu ustaz menukun. Itu kan sarupa doi. Dan mungkin belajar mangalopa tu perbengkel daripada tu koki. Itu belajar masaklah kepada koki. Mau belajar masak tu perbengkel sudah mapor TV. Itu tuh. Manang belajar masak dengan tukang jahit adang-adongi. Itu tuh manginang. Jadi seringkali kenapa banyak orang meninggalkan imannya? Karena dia ingin tahu, hadona gabe dagingi. Isi dona gabe dagingi di suku matuna soporsea tu di mata. Sesama hitam memersi sukunan. Sesama hitam yang saling melengkapi. Tetapi tugas kita adalah memberitakan. Itu toh. Jinong terbalik do tugas ni jolma di Portibion apalagi ala Kristen. Tugas kita memberitakan. Baritahon di dolok, unang suku tu dolok. Itu toh. Jadi kurang gua ala Kristen, gay manukun-nukun tu dolok, gay manukun-nukun tu nasing, daong, gabi perberita mahita, asal rarat beritai. Jadi kepada anak-anak muda ya, saya sering melihat di YouTube seperti itu, sering sekali saya lihat orang Batak yang Kristen akhirnya dia mu'alaf. Akhirnya dia meninggalkan Yesus. Karena apa? Ya tentulah dia meninggalkan Yesus. Orang dia bertanya sama orang yang tidak percaya kepada Yesus. Manang hita, hiado hita manuku tujolma anak niamuku dau buhado. Tujolma do hau manuku anak niamung munamu menamang dau kan?
Buhado. Tujuan madu suku kamu anak nyamuk kuda ni namu do. Tahu. Sudah ada kepastian itu dalam hati. Anak nyamuk kuda. Anak ninok kuda. Songoni do hita. Anak nina tiuri doang. Anak ni panondangi doang. Anak ni debata doang. Titik. Say. Jangan ada koma. Orang ni pesan. Jiunang suku tujuan mah. Pak Zakir naik, Bapak ini, lalu bagaimana tentang ini? Ngabe, susah namanya. Jadi gabe daging mahatai, jadi nggak ada di situ. Dan Tuhan tidak pernah berkompromi untuk menjadi Tuhan Yesus kepada manusia. Dak di suku Nibana tu si Abraham, hati Abraham, gabe Yesus mau, dah dong ini. Bohado Daud, gabe Yesus mau, dangin nih. Mana yang si nanako tu kijak tahi tu si Elia gabi Jesus mau dah dong sian lomo ni rohana sadiri do ibana gabi daging. Jadi jangan lagi bertanya-tanya nong imai tajalo mai nong terpilih do hita gabi ala Kristen gabi perbarita nauli mahita ido bay na hudo naking na parjolo dipinggol akan namar pinggol matutu hatani debata asa akan natumangi hodo natuk pararaton barita nauli marhiti pangalahona marhiti hatana marhiti pambahenanna marhiti akapangurupionna boy maibana mambaritahon barita nauli alai moloso ditangi hodo hatan ini bata masila honon nangadongi. Surat Paulus kepada jemaat di Roma mengatakan iman timbul karena pendengaran namanginang. Mari kita dengarkan, mari kita beritakan kepada seluruh dunia. Nong gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon jadi huidahami ma hasangaponna ima hasangapon anak sasada nasian amai gok asini roha dohot hasitongan. Jangan mempermasalahkan perkataan anak. Apakah Tuhan beranak? Apakah Tuhan memperanakkan? Buaso do ibana di dok gabe anak ni dibata ala tubuh do ibana gabe colma. Ya tentu kalau orang yang lahir tentu dikatakan lahir seorang anak. Dan mungkin daba poso-poso na tubuh ngatubu be amai. Ada mungkin kan? Itu seorang anak do na tubuh karena dia lahir melalui proses amangina. Jadi nggak usah ganggu iman kita hanya karena itu. Jadi seringkali orang Kristen itu diganggu imannya hanya karena perkataan putra, hanya dikatakan anak. Nagabi anak, nagabi maranak do debata, bukan itu manginang. Karena melalui proseslah dia, makanya dia dikatakan seorang putra telah lahir kepada kita. Tetap, kalaupun dijadikan lelucon, songona hudok nakingan itu, seorang dak dana, dangadong namandokon, ngasorang be. Ama maun dangadong ini ngasorang be poso-poso om itu tuh. Jadi karena dia melalui proses sama ina. Jadi jangan ganggu kita. Holanido dang budak kiasi bolis gabi colma. Hola debatado na boy gabi colma. Alai si bolis mengarupa-rupai merasuki molo debata dakya mengarupa-rupai dakya merasuki kita gabi siar-siarok kita, tidak. Oleh karena itu jangan hanya karena memuji Tuhan gabe siar-siarok kita. Butamu do siar-siarok tahe. Itu kan. Holan Allah memuji di bata gabe marhata natadok itu bahasa roh hape dakya di terjemahon ahado lapatan ni. Enggak ada itu. Karena ingatlah Tuhan tidak pernah merasuki manusia. Karena kata-kata merasuki berarti kata-kata negatif. Nggak pernah merasuki. Tetapi Tuhan masuk ke dalam hati kita. Ingat emang inangnya, berbeda kata merasuki, berbeda kata masuk.
Dia masuk ke dalam kehidupan kita. Dan kita tentunya harus masuk juga ke dalam apa yang diinginkan Allah kepada kita semuanya. Ubahenido, apalagi dia kahamu sudut no poso, ingot tamu ma. Hati-hati. Makanan empuk, makanan terlezat, makanan ringan, makanan enak, dunia dan simbolis saat ini adalah kaum pemuda, kaum mahasiswa, kaum mahasiswi. Makanan empuk, makanan segar, makanan lezat, lezato kepada dunia ini dan juga kepada iblis. Itu makanan lezatnya para pemuda dan para pemudi. Oleh karena itu jaga hatimu, jaga imanmu, tetap berserah kepada Tuhan, tetap dekatkan diri kepada Tuhan, jangan mau diganggu dan jangan mau membuat rasa penasaranmu kepada orang-orang yang tidak beriman kepada Tuhan. Jangan jatuhkan pertanyaan penasaranmu, tapi berdoalah kepada Tuhan. Karena semuanya hanya ada jawabannya di dalam firman Tuhan. Holan hatane di batado na boy mangalusi, molo tumpe tubuh suku-suku di hita. Mungkin hati kita sedang dirasuki iblis untuk mengganggu pikiran kita. Langsung semuanya ada di dalam firman Tuhan. Tidak lari dari situ. Jala ingok mak, Ibrani 11 ayat 1. Hanya karena imanlah makanya kita mampu untuk mempercayai apa yang diperbuat oleh Allah di tengah-tengah kehidupan kita. Jangan mau menjadi makanan dunia ini. Caranya bagaimana? Beritakanlah tentang berita kesukaan para rakma berita naulii asa saha tuliak portibion ido tutu HP ngagabi daging di HP bana di tonga-tonga ni parngolon nami, ngagabi daging di HP bana di tonga-tonga ni rumah tangga nami, ngagabi daging di HP bana di tonga-tonga ni keluarga nami, ido tonga manginang. Apalagi tu akka naso marokka dopeti, arung dope naso marokka di son, arung dope, hah? Dah dong be, iya. Ada yang baru putus di sini? Gabe sudah martupo lah dong. Hah? Ido, unang laho tu dia tu ate. Unang mangido aha adu karena simbur-simbur dari dia itu kan. Pasa matu di mata. Karena dalam Tuhan ada sukacita. Jangan mau ganggu. Unang gabe songon ede isi teh namang ede honi ala sumarna muli bana si bulan panceta dorate. Toy ma halak silibab petaho bapa, halak silibab petaho inong asal ma mulia wina agu emang unang masongon yate. Jadi pos rohata nong adong do di paradi tuhani na duminggan tu hita saluna hato adong na diaduna labba adong na pinay mana. Ali unang palabet-labet ton, iro kan? Unang palabet-labet toko. Ulan alani alasan-alasan yang tidak berfaedah. Itu. Jadi sifata jol maon gabi maol marokap alani bana sadiro sa sitongna. Itu alani bana sadiri. Ah, kurang ganteng. Ah, kurang kenal potnya dua. Itu. Kan? Apalagi orang-orang sekarang ini ya melihat pacar, melihat kenal pot. Ya kan? Kenal pot dua. Molo mobil buatan Jepang saya ada do kenal potnya manginang Avanza, Terios, Fortuner saya ada do kenal pot ni. Ali molo ngandunga BMW dua do kenal pot ni. Ayo to. Jadi hita do mambain, hita marokap, hita do mambain naso marokap. Molo ta sudati do na pinasaha ni dibata bawa dalam doa. Bawa dalam doa. Jadi saya yakin banyak pergumulan dalam hati kita. Tetapi ingat, Tuhan yang dapat memberikan yang terbaik kepada kita. Ala nunga gabe daging hatai, nunga tapar daging kobe hatai di bagasan nguluta. Jadi dang be,
Gak ada lagi yang bisa molo nenggabe malua do hita sian hata ni dibata beko jolo malaki madagik tong. Pola ni nama. Aidanga dong be, enggabe daging be hatai. Udah jadi kita terima dan kita sudah masuk ke dalam kita. Nggak bisa lagi. Mau cuci darah pun kita, mau cuci daging pun kita, mau apapun itu nggak akan bisa lagi. Ainu ngagabe daging be hatai. Dang gabe adong be nama nudati. Ubah ini amanginang di tasaluna di Natalon marlas ni roha mahita ainu nga ropa nodangi manodangi hita saluna. Disodangi hatani di batama hita gabe si pararat hatani di batama hita saluna. Selamat Natal madita saluna. Amin martang yang mahita. Sobanami madiho ali Tuhan pernegabasa na mga ramoti ngolunami si ganupari. Tison hami Tuhan marpungu di bagas joromon. Pasahaton puji-pujian nami, suara nami natio, roha doa pikiran nami, maka maulatehon salut na dinggan di basam, tarlumomi pambahenammu Tuhami, naung sinurum do anakmu, Tuhan Yesus Kristus, mangaroro hami, aka perdosaon, asa malua hami sian perdoson nami, asa malua hami sian jorgong ni si bolisi, ubah ini Tuhan, nungagabe daging betutu hatam na badiay, ditonga-tonga ni ngulu nami, nungagabe panodang be ibana, na manodangi torus tu bagasan roha doh pikiran nami, ubah ini aliamang, unang manian ala ni hapogoson, unang manian ala ni parukilon, unang maala ni parsorion, gabe manudati parsoran nami dohoto. Alemana ngahape namasa di hami Tuhan. Anggo las ni rohani natali iko sahat do Tuhami. Ubah ini marningot do hami. Diaka dongan nami manang di dia penasida Tuhan. Molo natongon di bagasan habot ni rohan nasida. Di tonga-tonga ni natalon. Hos rohan nami amang. Dan gabe sudah nasida. Mandok moliate to adopamu. Ala nu ngaroho Tuhan tu portibion. Aliamang gudang akan namasa di ngulu nami. Alai na posdor hanami. Nina upasahatami saluhna akan na hinorsohon ni rohanami todopamu. Palubangommu do rohado pikiran nami saluhna. Pinuji pinasangak magwarmu marhitenakmu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari dihita siap buku di nomor 62 buku mata pasahan pilihan. Ada
hinaholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus sahab mahita nuaing tu ulaon nabadia ubahenia manginang hupangido kami ma hot mahita hudul di bagas joroon jalata jaga maha homiota akan nanaing parsidohot di marulon nabadia Roma tujolo alayakan aso parsidohot marulon nabadia hot mahudul di hudulanna. Mari kita jaga keheningannya, jangan ada yang keluar masuk amanginang karena kita masuk ke dalam ibadah perjamuan kudus. Akan parsidohok marul nabadia ima akan naung maka tidak kon hapor siaon. Napa dua hon aka naso di bagasan ruhut parmahanion dohot pamicangon. Ubah ini tapuji matuhata marhite ede nomor 152 ayat sada. Dameni debatana sumurung sian salu naroha ima mangaramote hati-hati muna do rohamuna martihiti Kristus Yesus. Amin martang yang mahita. Ale Tuhan debata para si rohana sumurung amanami nadi banua gijang asima roham topot mahami na pungudison adorang hupanga kami non parpadanan nabadiai lehon matod di parbadia tu ganup hami asa ditubuhon hapor siaon na mangulu di hami asa positu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop hami pargogoy mahami maswadahon diri nami asa tarihuton hami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami jala asa ditubuhon hapor siaon na mangului saitahiti rohanami asa lamalungon hami tu banua gijang asa say masiol hami paimay mahon haroroni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan nang pinarhamaol ni dibata ita sakap nuaing mangaton parpadanan nabadiai di bahini tatibang majumolo manang natau hita marulaw nabadia asa unang hona manangisi siyak kitaon ay holan na roha jala naman soli rohana ala ni pambahenan na nasoture jala naman opoti dosana jala na porsea di hasisani dosa na pinatiupan ni Tuhan Yesus ido na tao mangaton parpadanan na badiyay alaya kanadohok marulao na badiya unang bedioloy sibolis unang bedidadati mardosa tung padaw hamuma rohamu na siyani tunggo tapok kamu mahosom do late ni roha alay paingot-ingot amu ma Tuhan Yesus Kristus nong mati jalanong mula mangolu humokopamu asa tau hamu mangaton parpadanan nabadiyay di baheni tatakasi majolo rohatabi jala alusi hamuma suku-suku non jong-jong mahamu saluhutna di parhatutur rohamdo halak pardosa hosian hatutubum
dohot alan ni pangalausim di patik ni debata molo di parhatutu roham dogma olo namarsa do roham ala dosami jala dipangido roham naing malu aho nuaing siad dosam molo songoni roham dogma olo di parhatutu roham do nang ro Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon pardosa ibana nong mate dohok mulak mangolu humokopo mamorsan jalamane sa dosam molo songoni di parhatutu roham dogma olo doho manggota pon sian roham late ni roha do hosom ni roha akup ni i olo doho mardenggan dot halak na mangarsahiho jalan na olo doho manesa dosa ni dongammu songon na pinangido ni roham sesau ni dibata sudi dosam molo songon ni roham dogma olo atong tapauduk bema rohata jala tatopoti masude dosata ihutok kamu matang yangon di bagasan rohamu nabi ale Tuhan debatama nami maritehiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa godang dohami ay jot hulau si hami patimu tamado hona uhumu hami nuaing do sogot molo balos sonommu to hami hobar tu pambahenan nami ing alai ala ni godang niasi do holong ni roham do ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naong ni lehommu humoko pami ala ni i uban nahum hami mangido tuho asima roham di hami say jalo mahami say sesa masude dosa nami jalalehon to di parbadia tu hami asa margogo hami mangalodo nasa dosa dohok mangulahon na humbar tulomo ni roham saliling di tanood do pehami amen atong hamu akan manopoti dosa muna jalan na mauas diasi ni rohani di bata say saham matuhamuna hina porsiamuna mangasaon hata ni Tuhan Yesus dohudok to hamu posma rohamuna nungasisa saludo samuna parhite-hite guarni di bata ama doho anak doho to di parbadia amen alia manami na di banua gijang say pinorbadia magwarmu say roma harajaumu sesau malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami una kami togihon tu pangujunan palua mahami sian panghago ay horna puna harajaon dohot hagogon rodi hasangapon saliling nililing na amen udul mahamu salu mare di mahita atong tangiho kamu matona ni Tuhan Yesus lau padirihon perpadanan nabadiai dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu borngin nai uju tarjehe ibana didok mamoliate dungi diponggoli mai di parlehom matua kasih sianna huhut madirok jalo hamuma jala pangamma dagiku doina nilehon tu hamatian humoko pamu baik kamu masongoni baem perningotam muna diau
Jala dungsun nasida mangan, dibuat ma panginumani. Didok ma mau liate, dungi didok ma tu nasida, jalo hamuma, sude hamu manginum siani, ia panginumanon, padan naik baru mau maritehite mudarhu, nani usehon humoko pamu, bae nasesani dosa. Sai baik kamu masongoni baim parningotam muna diau. Atong romahamu ida jala de hamuma dengan basani di bata. Roma 7 sasapuluh halak. You
Kalau nungasahan roti do anggur, Peter langsung madipangan do dino mati manginang da mulai atur.
Mudah naik tunggu
amang inang na hinaholongan nungaristahi sudehita adong dope naso manjalo ulon na badia. Atong tapuji ma tuhata marede mahita siambu kwede nomor sia ayat sada rim mahita jongjong. Puji ma Tuhan di batale todiku, jalan asa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan di batale todiku, jala unang tung halupahon dengan nibasana sudena. Ibana do manisa do sam sudena, jala ibana pamalu makasahimu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dileho tuho dengan basa do asini roha. Para si roha jala perningan basa do debata. Labat terimas jala para siroha godang dang dibae tu hita na hobar tu dosa ta jala dang dibalosot tu hita na hobar tu hajahatotta songo na sini rohani ama tu akana konna doa sini rohani Tuhan di bata dia kana makabiari ibana nunga takas di patuhon di bata holong di rohana itu hita dinamate Kristus humokopita huju pardosa dope hita atong dalam malua mahitan waing sian rimasna dunggabi parpitor hita hinor honi mudarnai. Di bahini saya pujion di pamanga kudo roha kudo nasa pambahena kudo Tuhan di bata. Ola nion ro di saliling nililing na. Amen. Ali di bata manami na di banua gijang. Kodo haloron di salus lehon na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasa tami masih nani lehom itu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramo ti asaw parhasya kami pilihanon pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to di masa lamu tadahami godang ni selehon-lehom itu hami. Asalam girgir hami mandok moliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata na toktong na somar mula na somar pasohotan. Hupuji hami maho alasau sude tahim naong sinakapmu. Adorang somaro jahat dope hasyanganon. Dang taraba siboli sakapmu. Dang sudah tahim na badiai dibahid dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga naso hadodoani. Dibahin ni mauliate marohanami tuho. Ala naong sao sakapmu. Ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangulu hami. Asa malua hami sian dosa hama teyan do sian uhum
jala masohot hami mangulahot dosa. Ope, saya sima roham ni hami, togi ho mahami tu anakmu. Say bahim mahami gabe siluam tu ibana, asa upani halo janna hami. Ala nati naonna na bernitido hangaluton humoko pami. Asa ibana na puna hami, jala hami na puna ibana. Say sungguli maroham, say sungguli mahuriam sadarion. Asa diingot habal gaummu dohot haroron anakmu gabe jolma. Laho panguluhon hami pardosa. Say sungguli maka parhalado di huriam. Mamaritahom barita nauli itu salut halak nong patar hasangapommu. Jalanong jupang dame doa sonangan. Saleho mapitu naukap tu halak naso tu madaho doho tu parugamo na asing. Asarona sida mangului Tuhan nami Yesus Kristus. Say rajai masalu panggonggomi dohot akasuruanna. Asa dibotona sida nong dilehoko raja. Jala Tuhan na sumurungi rodi saliling nililingna. Say lehon gogo tu akan na di bagasan pangujunan. Apuli akan na marsa jala palua akan na targogot. Saya tatap jala odingi akan na pinaburu-buru ni hala ala ni guarmu. Saya dongani jala pasu-pasu hami sude. Akan na magodang rodi dana di bagasa Tuhan Yesus Tuhan nami. Amin aliaman amin adi banua gijang sa pinorbadia maguarmu. Saya Roma harajamu sesau malomoni roham di banua tungaon songon adi banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tu hami. Una kami togi untuk pangunjunan palua mahami sian pangagong. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sondako Tuhan de batamaho hina tuho jala sima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batamaho hina tuho jala di pasar hon madamena tu todim. Salam selamat hari Minggu, selamat Natal Madita Salut Namanginang.